Pencampwriaeth y Bîff Unigol. Awr fawr gynta, cylch y gwartheg. Dewis y gorau o blith pencampwyr y bridiau. Na mae wedi mynd am y limousin, y fuwch enfawr. Lims o'r Alban sydd wedi ennill y 2 flynedd dwytha. Y lim wedi mynd â hi. O, bobl bach. Ond yn y blynyddoedd cyn hynny, mae nifer o fridiau eraill wedi rhannu'r wobr. Tarw Henffer. Y Lincoln Red. O, mae wedi mynd am y cemental. Mae'n lyflu o uwch. Andy wi, chwarae deg. Ie wir, y fuwch blond wedi mynd â hi. Pa fryd eitha hi yn 2025? Wel ie, dyna'r cwestiwn wrth gwrs ar wefusau pawb yn defe. Adrychwch o gwmpas y cylch gwartheg yma. Mae'r lle yn orlawn. Pawb yn edrych ymlaen nawr at prif Pencampwriaeth y Bîff Unigol. A dwi'n mewn cwmni da, dwi. Will Owen o Gricieth. Pnawn da, Will. Gret i weld ti yma. Alia Edwards o Betws Gwerfyl Goch. Siwr dwi ti heddi? Dwi da iawn, diolch. Dwi da iawn. Mae ddyn mawr i chi fel teulu. Mae dy ewyth o'r wncwl gwyn yn y cylch a dyn yn y canol. Yndi, mae'n cael yr anrhydedd yma o feirniadu yr gwartheg yma o safon ucha, ynddi, i gyd yng Ngwartheg o Gymru. Faint o job i wedi bod i gadw allan o'r shed yma? Achos dyw'r beirniad ddim yn cael mynd i weld y gwartheg tan nawr. Na, chdi ti'n iawn, yndi, dwi'n meddwl bod hynny yn ddipyn o sioc i'r system iddo fo. Mae wedi arfer efo bod yna ar y bore dydd Sadwrn, ynddi. Ydy, union. Dwi'n siŵr bod yna'n byd yn cymharu'r teimlad mae'n cael heddiw yn fan hyn, nag oes. Anrhydedd o'r mwyaf i fe, Will. Yndi, mae'n anrhydedd mawr. Dwi'n gwybod bod Gwyn reit ipyn bach yn nyrfys, ond mae yn brofiad unwaith mewn oes, a mae yn cael profiad o jyst beirniadu gwartheg o Gymru. Leni. Ydy. Ond o gofio hynny, dyw'r safon ddim wedi cael ei effeithio o gwbl ia. Mae'r safon drwyddi draw wedi bod yn arbennig o uchel. Yndi, ti'n dweud gwir. Mae sbiad o'n blaenau fyma. Mae'n anhygoel, ynddi. A mae e jyst yn ddechreuad perffaith i'r sioe. Bob pnawn dydd Llun, Pencampwriaeth y Bîff Unigol. Mae e jyst yn tanio pethau ar gyfer y cystadlu sydd i ddod drwy'r wythnos yn dweud. Yndi. A Gwyn yn un o beirniad o safon ucha, achos mae o wedi bod yn cystadlu am dos 40 mlynedd yn y commercials. A bydd yn feirniad da iawn, swn i ddweud. Mae dagu'r hygredau a'r profiad leia fyd yn dweud. Oes, ti'n iawn, oes. Dwi'n siŵr bydd o'n mynd am rhywbeth efo steil, rhywbeth cywir. Mae'r tarw di Cymraeg yma nawr. Dyna'r anifel cyntaf sydd wedi dod o'i flanau. Tarw Ken Ellis, mae hwn yn darw da yn dweud. Mae'n dda ar ei goesa. Glamp o darw yn dweud. Yn symud yn dda yn dweud. Yndi, mae'n symud yn dda. A dwi'n siŵr bydd o'n un pwynt fydd Gwyn yn stydio reit ofalus, swn i ddweud. Gwyn di wastad i bod efo gwartheg cywir ei hun. Yndi, bob tro. Y fiwch Henffordd nawr, te Leia, beth am hon? Mae hon yn fiwch dda, ynddi. Mae'n gig i weld arni, mae'n gywir ofnadwy, ynddi. A dych ar llo mae'n fagu. Yn union. Yn dweud, Ynddi. Dyna ti eisiau weld, ynddi. Bywch yn ei gwaith yn dweud. Yn glod i'r perchnogion y teulu Jones wedi troi y fiwch a'r llo allan yn arbennig o dda, chwarae teg. Oedd e'n ddifur iawn, enillodd hon ddosbarth hynod o gystadleuol, a Pencampwriaeth oedd lwyth o wartheg Henffordd arbennig mae heddi. A mae'r ffaith bod i wedi dod trwodd yn y brig o fyny yn adrodd cyfrolau ac yn esiampl da o'r bryd. Falle chydig bach fwy traddodiadol i gofio sydd mae'r bryd wedi symud mlaen, yn dweud? A mae'n digwydd bod am bod ti'n magu llo cystal, dydy'n cweit efo gwer sydd ar ei'r lleill. Ond na, chwarae teg, arbennig iawn. Reit, ni'n symud mlaen at y Charolais. Will, ti'n ddyn y Charolais, wrth gwrs. Na, mae hon yn esiampl dda iawn o'r sarlech ar y teg. Gan y teulu Corbett. Gan y teulu Corbett, ie. Sydd wedi bod yn supportio sarle yn y blynedd dwytha yma, dda iawn ar y teg nhw. O, mae hon yn ddiwch dda. Yndi. Beth am hon, Leia? Dwi'n siŵr o'n i'n siarad o hon yn Is Pencampwr yn Sioe Aberystwyth, dwi'n siŵr. Oedd andros o heffer dda. Gwartheg cyfandirol, bridiau cyfandirol sydd gyda chi Leia wrth gwrs yn dyfyn ar y ffarm
Oeddech chi'n cadw ambell i Charlie neu ambell i Charlie wedi croesi neu limbs a glas i fi fwyaf? Ia, ti'n limbs a glas, ond dwi'n gobeithio nid dad wylio hwn yn ôl ac cymryd o fel hyn, so ni'n myndio, ynddo? Ie. Yn y wartheg smart, yn dydi? Powerful am nachdwy. Ynddi, just. Yndi. Ydy. A Gwyn yn edrych tipyn ar hon wrth iddi gerdded draw. Mae wedi dilyn hwn ar holl ffordd i'r cornel, do. A wedyn, Thor Atkinson. Nawr, mae gan Thor Atkinson 3 anifail yn y brif Pencampwriaeth yma. Dyma un ohonyn nhw, y gyntaf, y fiwch blond. Chwarae teg, Stephen O'Kane sy'n gofalu am wartheg Thor. Mae Thor yn dod o Loegr, a mae'r gwartheg yma wedi bod yn byw yng Nghymru ers misoedd lawer, a mae Stephen O'Kane yw gamol y ffordd mae wedi troi'r gwartheg yma allan. O, yndi, chwarae teg, yndi, mae. Hon yn fiwch, oedd hi yma efo i'm ham yn 2022. Mae'n ham i ennill amser yno. Wel. Mae breeding toll hon yn ofnadwy. A'r Thor bach gyda i hefyd fan hyn heddi nawr. A dyna ni Thor, ni'n gweld y Thor yn arwen y llo, ond y fiwch, ni'n canolbwyntio ar fwyaf wrth gwrs yn dyfa. Mae'n glamp o fiwch leiad. Yndi, mae'n glamp o fiwch, yma hyd garw ni. Mae'r llinell dop na. Yndi, mae'n gywir, yndi. Gywir, dydi. A'r pwer yna unwaith yn rhagor. Gwyn hefyd yn cadw llygad barcud ar hon wrth iddi gerdded tuag ato ni fan hyn. A'r nesaf gan Thor yn y ffeinal yw'r heffer lim. Beth am hon, Telia? Mae hon yn heffer smart, yn dydi? Andros o heffer smart. So ni'n syni fydd Gwyn yn... Fydd o'n edrych yn fanol ar y limousines, maen nhw'n cadw limousines pyr i hun erbyn hyn, dydy. So, fydd i lygyd o'n naturiol yn cael ei denu at y lim, bosib. Am Sioe mae Thor Atkinson yn gael. Yn dechrau'r wythnos ar 3 yma. A'r gefnogaeth mae'n rhoi i'r Sioe fawr, Sioe Ucheldir, Sioe Efrog ag ati dros y blynyddoedd. Mae'n anhygoel. Yw gamol yn dyfe. Yw gamol. Ond dyna beth yw'r apel yn dyfe, apel Sioe fawr Cymru. Mae'r wefr ennill fan hyn, does na'm cymaru yn y gwaith. Na, ti'n iawn. Gwnawn ni siarad fo gynnar y effer yma, oedd hi ma llynedd, 9 yn ei chlas. Dangos fel... Wel. Fel mae wedi dod yn ei blaen, chi mae'n dangos bod... Fel mae di altro yn dyfe. Altro yn ofnadwy, yndi. Fydd Gwyn yn mynd trwy hon nawr a crib fan yn fydd. Bydd, ti'n iawn, bydd. Ond dyna ni, mae hwnna'n lun da hwn i fynd yna ar hyd a'r stretch a'r part ola mae. Mae'n mor gywir a Gwyn. Llygad barcud, chwch chi'n gwylio arni'n cerdded i ffwrdd i'r cornel. Fyna'n dilyn i'r holl ffordd. Yr holl ffordd. A Gwyn yn mwynhau. A nesaf ni'n symud ymlaen at y tarw bach ifanc, y tarw semental iddo teulu Lloyd, Gethin Lloyd a'r teulu o Sir Gyfyrddin. Hwnnw'n darw bach ifanc, digon smart yn dywe. Digon smart yn dywe. Originating from Switzerland. One of the oldest and most... A dyna ni Gwyn, ni'n gweld yna'n pwyso mesur oedd eto. Gethin yn cael ei sefyll yn y lle cywir, a dyna i Gwyn a'i lyged barcud. Mae hwn yn darw cywir iawn eto, war y teg. Yndi, ti'n iawn. Resulting fast growing palms. Mae'r gwartheg semental yn gwreiddiol o'r Swiss steel. Mae'n ddyddiau cynnar o ran y Pencampwriaeth. Mae'n lot o fridiau i ddod. Mae'r glas Prydeinig, gwartheg dedd-yfnaint, yr Aberdeen Angus, yr Hirgorn, a'r Gwyn Prydeinig, y Birgorn hefyd, a gwartheg yr Ucheldir a'r Red Pol i ddod. Os yna rai yn sefyll allan o'r rhai ni wedi gweld yn barod i chi'ch dau te, Wil? Oes, mae yna, wel, swn i'n dweud, mae'n 3-4 beth bynnag. Ia, dim chi chwarae teg, mae'r safon mae mor dda. Ar y funud, mae'n job pigo dim un allan, dwi'n meddwl bod yna un yn sefyll allan yn bell ymlaen lleill, ond mae'r safon mor dda. Ar y funud. Cytuno? Fydd ddim ond yn trwch blewyn pan ddaw i'r... Na, cytuno. Bydd amdano ti, Lia?
Ie, twyd, mae... Os na un yn benodol, falle wedi... Dyn ni'n sbiad o'n blaenau, mae o'n... Chwilio am yr X-Factor. Ie, yn union. Twyd, yn naturiol, dwi'n cael yn enni at yr limousine sy'n o'n blaen i rwan. Ond na, dyn ni angen cael nhw i ddod o'n blaenau wan, does? I ni gael gweld edrych yn fanylach. Tipyn o ffordd i fynd wrth gwrs o hyd. Ond yn effer ddag i Rhys. Ydy'r heffer las gan Rhys Millichap fan yna. A ddwn ni nôl i drafod hon nawr yn y man. Tipyn o ffordd i fynd fel wedys i. Wyl a leia am y tro. Diolch yn fawr i chi. Ni'n cael gwledd fan hyn ynghylch y gwartheg. Miloedd o bobl wedi ymgynnull i wylio'r cyfan. Ond da chi, peidiwch mynd yn bell. Ewn ni am egwyl fer, ond mwy i ddod yn y man. Ond nôl ag unwaith eto. Mi fydd e'n gafel yn y meicroffon yn y man a fyddwn ni'n tawelu wedi ni gael clywed i sylwadau fe. Mynd rownd a rownd! Falle bod e'n nerfus gynne, ond dwi'n edrych yn nerfus o gwbl. Na, mae weld i seto lawr. Di, mae'n edrych yn gyfforddus iawn, ydy. Mae wedi gwneud i benderfyniad, swn i ddweud. A dyma fe'r meicroffon yn ei law. Dewch ni gael clywed felly, beth sydd gan Gwyn Edwards i ddweud. Decides on the champion and the reserve. I'd like to call him to say a few words. We've got a Gwyn i ddeud chydig o eiriau am ei brofiad yma yn y cylch gwartheg. A gael y lle cyntaf ddiolch o galon i Gymdeithas Amaethydol Brenhino Cymru am yr anrhydedd o gael dod yma i feirniadu heddiw. Dwi'n meddwl bod o un o profiadau mwyaf ydw i erioed wedi gael. Diolch yn fawr iawn i'r Gymdeithas. I'd like to thank the Royal Welsh Society for the invitation for judging here today. It is by far the utmost honour that I've had in judging, and I have judged a few in the years, but this is the pinnacle of my career. I think that the cattle we've seen here in front of us today have been turned out to perfection. We have the best breeders, the best stockmen and the best showmen in the country. And please give him a good hand of applause. I think with what Glyn said earlier that I am probably the first commercial man to be judging the interbreed here. We can only show commercials from what these people in front of me produce as pedigrees, as purebreds, and the quality of what you boys are showing is going higher and higher every year, and I'd like to thank you personally, and I'm sure the commercial boys, we all thank you very much for the supreme way you turn your cattle out and breed. I've been asked not to say anything political. But when politicians and civil servants tell us as farmers that we need to get the vets to do stock inspection and we've got to go on courses for condition scoring and all this, I think they shouldn't be in a job, because what you see here is the best that we'll ever see. I will now tap out my champion, but there's one thing, and I was a very young lad at the time, where the interbreed judge was in this ring, and I remember up till today what he said, and I'll repeat it. Politicians will come, politicians will go, but farmers and the show is here to stay. Diolch yn fawr. Wel, dyna ni, Gwyn Edwards wedi cael deud i ddeud. A nawr, y foment fawr. Pwy sydd am ennill Pencampwriaeth y Bîff Unigol yn Sioe fawr 2025? Gwyn Edwards yn cerdded am y tro lain o bosib draw at y lim. Cael un edrychiad ola. Leia, le mae'n mynd? So be, mwyaf dyn ni'n sbiad ar y fuwch blond ma,
Neu, o... Ti'n be, mae'r pedwar ar ei fel... Pedwar sgen o anhygoel o salon. Wel, na i ofyn i ti le fe Ie, dwi ddim... O, mae'r tarw di yn esiampl arbennig o'r bryd. Dwi'n hoffi'r Charlie, mae rai fi weid heffer corbet yna'r fuwch corbet yn y canol. Ond o fuwch blond, mae fel ti'n gweud Lea. Ynddi? Mae'n profi hyn o fe llo. Mae wedi sefyll tu ôl y Charlie, ond draw mae'n mynd unwaith eto at y blond. Draw at y lim. Un edrychiad o... Na hi. Lim wedi mynd â hi! Wel. Eleni eto. Eleni wedi dod i'r A bryd. ti'n gweld yr emosiwn ar wyneb? Dyna mae'n olygu iddyn nhw. Am foment. Am emosiwn. Ynde? Llong gyfarchiad enfawr i Thor Atkinson a'r tîm sydd o'i gwmpas Yn union. yn cynhyrchu'r stoc. A pwy sy'n mynd ar gil wobr? Mae Ed nôl gyda'r Charlie a'r tarw di. A Corbett wedi mynd â hi. A Gwyn di wneud gwaith gwych. Ynddi, gwych. Sydd neb angytuno. Na, ti'n iawn. Am Pencampwriaeth. Am Pencampwriaeth, ie, wir. Diolch o galon i chi'ch dau am ymuno dyn ni heddi, a i ni wir wedi mwynhau yn do. Do, mae wedi bod yn soi ffedol. Am emosiwn. Ynde? A drychwch a dathliadau ag ati sy'n digwydd, a drychwch ar hynna. Dangos beth mae feddwl i'r stocben i ddod ymlaen. Dyna mae'n olygu. Mae'r ymdrech ag y gwaith yn talu ffwr yn dydy. Diolch i chi'ch dau am mwynhau'r gweddill y sioe. Ac dwch nôl am fwy o'r dathliadau. Wrth gwrs, mae'r dathlu megis dechrau ni. Ond am y tro, ni am egwyl fer.